Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di channel Pangeran Berok 97, channel yang kerennya nggak pernah habis-habis. Kata siapa, Pak Supir? Kata saya. Mantap, Pak Supir. Pak Supir, semangat ya, karena Pak Supir hari ini katanya lagi senang hati, sudah makan, sudah minum ya. Sudah sedapat segalanya katanya. Iya, benar. Jadi semakin hari semakin sejahtera juga dia di channel ini rupanya. Ah, ngomong-ngomong kita nggak berdua ya. Bertiga. Bertiga lagi dengan, op, Wah. Sungu Nipis. Ah, ini halo gas katanya. Ya. Oi. Ya kan dulu ado rencana ya ka lua nagari, ka Australia. Kok ndak jadi ya ka Australia? Pertamo pitih ndak ado kan. Sudah tu, ya mungkin lo nasib ayah ka lua nagari mungkin. Bilo-bilo lah sudah kalau lah ya, kok ndak pas ninja tu kalau berhasil ya kan, kalau sukses dia belajar banyak begini kan. Ah, jago ya sekali deh. Deh, di Australia tu bahaso Inggris atau bahaso Solok? Bahasa Inggris ya, nah, masa bahasa Solok. Baby, will you tell me why there is sadness in your eyes? I don't wanna say goodbye to you. Yang lebih kama ko lah nyo kan, nak nyabe parak awak dah. Lah janji batigo ari ka maben parak, aku banyak ai sarok leh. Parak kan lawik. Paren lo lah panen lo. Oi, bajuta tu isi tang. Rumah lah sudah lo. Motor ado lo. Lah pai liburan ni mah. Lah mode artis ni nah, pai lo ka lua nagari ya, pai liburan. Kalau pai lua nagari, Wak, harus pandai lo bahasa Inggris, ya. Nak kacilok atas dek urang. Mangango den pulang lai. Bahaso ndak lo samo jo bahaso Lubuak Sikapiang. Lai cubo lah dah baraja tu nah. Everybody, everybody know me, ya kan? Life is beautiful. You're so beautiful, my girl. Ah, disabuik paja mah. Ah, bahaso, tapi bahaso Inggris ya. Ado acok nonton film Amerika. Tari. Gilo lo ni bahasa Inggris lo. Alih barih nyo, pandai lo bahasa Inggris. Ado nan banyak biti den, nyo pandai bahasa Inggris lo. Mano karajo? Eh, Antari. Angan Antari ko. Antuak angi kau nampak den. Kau bala kah? Culik parak den baru. Ah, baso den tak apo-apo, baso Antari ko. Tu baso Inggris. Baso Inggris lah. Baso Inggris. Ah, masak lo Antari pandai lo den. Harusnyo ado nan pandai baso Inggris. Pitih den banyak. Baraja nak paralu pakai pitih, baraja pakai utak nyo. Lu ado san kiang magak banda itu nak kiang ka den dah. Tantang banyak pitih kiang. Ado lah ditanyo, Cik. Kau yo pandai Antari baso Inggris nin. Nah, duduak lah siko kau yo, ka tanyoan. Ado lah tanyoan kau yo pandai Antari baso Inggris nin. Antari kan tahu dia nyo. Pitih nan banyak. Ka piles deh mah. Les apo? Les bahasa Inggris. Kama les? Ado nyo urang nan pandai santiang bahasa Inggris kan. Emang lah pai les bana. Ka aden salah. Aden, Giang. Ha. Iyo, den nan nampak di Giang kini mah, ngaleh bareh den, Giang. Sahari, Giang, tamek den sekolah, den kuliah mah, Giang, mande-mande ko bantuak den kuliah dulu mah. Ha, nak pai ka lua nagari den. Iko ndak ado, ha. Ha, mako pai ka lua nagari sari kan. Ha, paso den marantau-rantau kama-kama lai. Ha, kuah parak-parak sana lah, ha. Baleh. Tapi kok bahasa Inggris, dari SD lah mulai den les dulu nah. Oh. Iya. Tinggi level den, ado namo Basic, advance, ado mahir, master, nah, tu level-levelan lagi, ah. Oh, itu banyak level ya? Banyak level ya. Itulah tadi. Pado ka tampek les lo den pai eh. Ah, kalua lah pitih den ko. Atau kan tadi baraja awaknyo. Kan lai perek kan? Perek kancang kan. Tapi pitih banyak weh nan perek ya. Karajo si Giang mah, kancang ka perek kayak yo. Nah, inilah. Kecil bahasa Inggris lagi. Soalnya bahasa Inggrisnya kan percakapan nak sehari-harinya. Kalau nan apo-apo bana tu lah, model urang reporter bahasa Inggris, main bola tu, ah, tu yo banyak kosakata. Kalau untuk basobok jo urang, ah, murahnyo manyapo-nyapo urang tu, sabantanyo tu, ndak ka payah-payah nak baraja tu. Kalau basuo lah kan, jo bule isuak kan. Ah, kenalan, ah, basuo tu. Murahnyo. You stupid. You stupid, mister. Nah, tu. Oh. Arti? Hah? Arti tu? Senang bertemu dengan Anda, mister, nya, tuan, nya. Oh, iya, iya. Kiro. Ah, dulu ciri tadi atau urang ko, urang siko gitu, asli urang siko gitu kan. Asli urang sinan Amerika, kan? Amerika tu, ya. Oh, itu. Kalau bahasa Inggris lah. Tu paling murah lah, ya, tu. Ndak ka payah tu bahaso sehari-hari, nah. You very black. Ya. Iya. Ya, buat, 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 buat. You very black. Ah, tu you very black. Tibo situ harus banyak kawan. Ah, banyak kawan, Wak. Itu yang tadi. Ah, amuah awak ndak banyak kawan, amuah surang-surang siapa ya? Oh, ndak mungkin lah. Ah, banyak kawan kan aman awak sinan. Ah, tu. Ah, kalau minta tolong awak tu. Ah, tu murah nah lah, geng. Ah, apa tu? You crazy, you crazy. Itu tibo kawan-kawan. Tibo urang nolong tu. Ado apo, ado apo tu bahaso awak kan. Ko pakai sonyo, kalau pi ngarati kan konyo tu. Oh, iya. Kalau agak barari dengan senang kan, ngarati kan bahasa Inggris nah. Kalau pek sabalum pai ka Amerika, praktek kali. Bara lamo lai pai? 2 minggu deh lah. Ah, 2 minggu bisa raja nah. Daraja apa-apa nan apo tadi. Ah, kalau ado kawan nan sobok di jalan kan. Ah, sapo dari tadi nan. Biar lancar, Wak, ya. Ah, lancar, Wak. Aku ciek lai mantari ka. Ado lo urang tadanga deh nan. I love you too deh. Arti yo. I love you too? Ya. Oi, itu kurang aja tu urang manyabuik tu, geng. Kurang aja lah. Galak, geng, mandanga itu. Kayaknyo sanang lo tiada nan. Itu kecek apo ya? Aden banci kang, cek. Tu, Tantri. Yalah, banyak lah baraja bahasa Inggris, Tantri, ya. Pulang lah dulu. Aku kok ado nampak urang ko di Cibolo kan. Makasih banyak, Tantri, ya. Deh, lah. Iyo. Payah mancari kawan caliak Tantri, Pak Den. Nak kanyo gugur dalam kampuang, agak bagak kapalo sugan kan. Eh, kama lah unggeh sadio lah, ha. Ado dapek den unggeh lah. Ado umpan lah unggeh batino. Ado unggeh jantan datang lah. Ha, ari lah ujan lo. Pulang lah den lah. Sore ari ah. Parik lah likak ah. Dak basalero unggeh jantan ka batino. Ah, batua den ah. Ah, mau puta ban ah. Sia lah minta tolong ah. Ha. Nguk. Ah, maleh dah. Nguk, marilah. You crazy, Nguk. Anjuang, eh, sugang tupai lah. Cek nak tahu lah artinya, den lah dikatai-katai, eh. Amak den jo ndak pernah ngecek itu lah. Kau turuik lu. Pandai bahasa Inggris, ah. Panggil bahasa Inggris tadi tu. Manga panggil ko kah? Iko ah, ban oto den bisa puta lah. Tu? Tu lah imbau minta tolong. Apo yang panggil sabik ka den, den lah? Bahasa Inggris nengok tu. Ah, ni lah santiang bahasa Inggris kini. Ulang apo yang panggil sabik ni, Lek? You crazy. Eh, iko majak bacakak panggil ah. Ilang sagan dek karaik yo lah. Ah, minta tolong lah, eh. Bangih lah, Nguk. Aden lo Nguk ajak bacakak. Iyo, Bang Geng tapapo yo Bang sabuik. Sia majaan Bang Geng lah. Mantari majaan den, antiang bahasa Inggris nye. No way. Lewe, lewe. Se, se. Geng. Nguk. Manga duo kah? Bagi-bagi sawah danga-danga. Tapapo yo nye, Om. Om, tapapo lo majaan ka, eh. Tu ndak tahu den tu. Sanyo sugiang salah nangok. Kalau bahasa Inggris ni kan, kalau salah manyabuik, itu lah beda arti nah. Saya lah dulu den nak manyapo anak den ngaji mah. Ah, pai Mantari lah, Nguk. Itu lagi lah. Yo itu diajak Om Mantari ka Bang. Nak tahu nah Bang Giang arti sabana yang Bang Giang sabuik tadi. Ha. You crazy ni kamu gilo. Mati lagi. Nak batinju lah baduo. Satangah abek umua. Nak balajar bahasa Inggris lah. Maka manangkok lah. Nguk, marilah. You crazy, Nguk. You speak, Nguk. Speak. Iwan ndak pandai bahasa Inggris. Itulah dia kan. Belum lancar lah. Ayo. Iya. You speak, Nguk. Iya.